Saya sikam hormati Ibunda Kai Pengulihan sebagai pembawa wacan, sikam persilahko. Kai Pengulihan. Warahmatullahi wabarakatuh. Tapi pun sisi dua hormati si Tuha Tuha batin seunyi nih pangiran anjak KPSW siwa di Jaganta khiamuni Tuha Tuha kaja penyibang suku kiring kanan ketepa pentep emboh dan jama seunyi kuari si madacok saya sebut ke satu persatu sikam dua di rumah kapun sikam dua agama wawancang. Saya lagi kepada Bapak Camat terutama nih mohon maaf sikam dua mewakili anjak keluarga besar Padang Cermin agak nyampai ke wawacan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Penghuni penggawa karya Mega Payayanti Said ngelak atau adok kai pemulihan. Assalamualaikum, salam pembuka Jawa, jamasa unyin kaum seuat di Jaganta. Mahapun Nabi tabi anjo sumbah dijunjung, nampak numpang paing icik cuti jama unyin pengunjung. Mahapun ngalampuhan numpang babak kabala inji lain cerita kimak nukut ko ija ija tawai si Tuha anjak tuyuk gahinung nangun kena do cahan nukut ko adat Lampung kena dapun. Hinji awal kisah tahun 1883 meletus nih Krakatau ki masalah ungin dunia jadi gambar gambar mawat hingga banyak togo diipa keturunan kaja kesuma di putih belah andah banyak mak kenyana wanihan meranai dinana nutuk minan ngaji sekolah tahu di teluk betung ki cerita sampailah ya dewasa laju rumah tangga di bekon di babakha ya do batin warga ngasisa sebatan sebatin Padang Cermin mamula. Enggom ne gelak manjida mangedo keturunan uli tian abu bisa kaduta kebilnya Tuhan manjidah mulang menang hadap sai kuasa mulai ti agak kepakar oleh kelajuan di dunia. Kan ada pun cerita itu yuk minum. Mabeni anjasina ya Mabeni anjasina yang halu jongjongan asijah gelak kamulisina jak kota Jawa asal pemekonan macawa kuat telu tian laju bulambanan togok doa nantu tian wat keturunan. Saya gagah lima bebai petuahan nitiansa alhamdulillah sampai unyin ibu rumah tangga Mat Yusuf si Tuhani hinji penerus juhai sampai anak umpuni tetap titisan ni kinju uai nada pun Mat Yusuf pulambanan adok mulai digeni dalam putra ratu ukawan ukawan sekani-kani enggom ni jakwe awi Tanjung Agung ke Penyimbangan Maimunah digelah ni di Jakarta pok meninggal. Tian huahin bisa mangedok petuahan injuk hani sanak kanta tamanang delom sekiman ibahat batang cambai mati unyin junjungan mula adik si bebai ngelaksana ko pemerintahan kenapa si bebai jadi nyimbang nyuhum kawai abang ni ulih ya wata keturunan petuahan ni lamun lawi sangun adat rekam Lampung kimangedo anak kagah si bebai jadi panutan di hadu hukum adat kam sisa anak si Tuha batas gelak ni ya Fakhruddin dalam penyimbang ratu sangun pantas si ganta jadi pemimpin unyin puai ranggom keputusan pandia satu pakara kia moneh suku kanan kiri delom penetap empoh mak ketinggalan juga kenapun enggom ni gelak rauna mulija pada suka aduk ni mawat salah agung kek bijaksana ayah ni Haji Sukri Hasan mak ngedok si mak pandai muli lau laren sehan anak Tuhan si bebai adapun alhamdulillah lamun petuahan ni tiang huwa tujuh muakhini sapon mangedok si ngalalika say babai enam kagah sekolah ini di kota mula tian di bunga hoke kuat tata cara kenada pun ceritanya gantaram tiba capai kisah tian sekeluarga tulung putih penyimpai si uat di kelasa bakas anak si Tuhan gelak ni ya berdaus ado kepangan jaya utama Hindia do penerus penerus ke penyimbangan tambah moneh ngababang mangedo si tekacayan uluh ulih nutuk ijangan abang adik nesi nomor dua patailah SIP gelak ni adok kaja mangku batin sia ulih ya pelaksanawi anak si nomor telu ya bebai di tenggalan berita gelak ni nantu kerja di Tanjung Karang kanta kadu mak lagi ya kadu mulang mana menghadap Rabbul Izzati doa kau kam kalau buku sungkem terkelek si nomor empat Irwan Sah SPD gelah ni adok kadin penata batin mak ngela ukawan sekani-kani injuki ya masalah laman hulun si kenal oleh Irwan Salinca jadi sponsor mitua kenada pun gantasi nomor 5 gelak Rezi Pahlepi ya juga mulang menang hadapi ilahi Robbi sana lagi sakula qiyam ehwi ngaji Allah kami mawat lana hoke di dua juli tergelek di nomor 6 Herman Sah gelah ni mina abatin panggilan dipakai hamsunyin ni kerjani wira swasta lapah pagi mulang lebingi kenyin hoke ego jekema tercapai cita-cita gantasi nomor 7 anak si paling bungsu insinyur Fahmi sang gitu andalan putra adokmu konsultan di kerjaan tahu di Tanjung Karang unyin Kuwaki senang ulih naku dapok kabilang kena dapok aki Molohmit anak Tuha palihan jaya utama ia bu rumah tangga ekong nija pulau Jawa tian wa kepetuahan anak ni bebai buah diurus ko kemaman akan meninggal dunia jaluni hinjang lili balak hinjang sahilang sana lagi puluni ditinggal ko akan nimulang hadap ilahi Rabbi Allah Maha Kuasa khiyamune makni mulang tanuh Jawa cawani kemamani nyakwi tanggung jawab janak jama kuti kuwanakan wi kenyinku ti selamat sekolah ngaji dan telat sampai ku ti dewasa doaku mama selamat waktu doaku mama sehat kenyinku ti goh jama anak bebai si Tuhan bergerak bina duwi ulpa ya kadubu rumah tangga ya kan tata huli ibu kota hinji tanda pengahut ajak sikam saunyin gantaniku kesebut batin enton mak kalipin adapun khiyamone engomni tikeni adok juga adok haja putra si pasti hinji bagian musia adek ne pinasina gelak nopi aprian lagi sekolah SMA sekolah kenada pun ya do ke maman sina jamanku batin ulia pelaksana di kepetikan ninji waktu kala dinana hidup kunyin penggawa musyawarah kam ganta putusan ni kam tijaga intimu pakat sina haganya po pemimpin dinobat ko anak adik ni pangeran sa Agung Hidayat jadi sebatin pengumuman bukecah dinana pengumuman di disani disaksi ko penggawa kekayaan matepi anapun dilanjut ko cerita kisah ni kami singgi mula kam kumpul di jaya dosa batin bugawi Agung Hidayat mangsa judu mawat jauh ija unyin pada setuju pakai jadi hatusa Agung bih lagi sakulah min Raden Intan dengan ni nakabo lagi ya sarjana perbankan syariah jurusan ni sangun khiyaki Lampung lamun wih tata cara unyin ni penggawa sekulung negak ko acara siji ganta kisana abu lambanan adok haga tekeni api lagi ya penyimbang kekayaan kena juga wi Agung Hidayat gegelah ni Bu adok pangeran Agung warga Saka Inji adok kemulawi penerus kepemimpinan ganta dan adapun mulai anja ganta niku lamun penggawa budakmu harus wayang hadap pehwatin sina 10 dang 10 batin nikuwi hapus pandai Api lagi pemimpin kenin niku dang cadang. Kiamone enggomi adok hatu intan berlian gelak hasida pratiwi maju kam sitangi kai. Kerajaan ni ya dobidan puskesmas kedundung jenganan terus ko pengabdian kenyilwat kelangsungan. Asri dawati bu adok hatu ulih enggom pangihan di kudang malu-malu belajar kimak pandai intan berlian mangedo tandingan hiasan si paling gitu berkilaulah di kepenyimbangan jama kekayaan juga sinantu hanapun tegeleh di bapak ni diganti adok tuha nata batin adok ni rampakai jama-jama ya ganta pegawai negeri di akad tahun 2009 kepama senang hati togok juga harapan. Mulailah ya nambah ilmu di Universitas Terbuka Kijenganan. Wisuda 2018 silalu kuai nambah jabatan. Kanta togok waktu ni pindah ya di kecamatan. Kecamatan Waihilau jangan ni kasubag keuangan di bagian. Ya tunda puas ini pulelung jama-jama ya do Bapak Ahmad Rosani Pak Camat Hani Khamdija semangkung cerita sina ya jadi sekdes Lawi berkat rajin berdoa ya diterima pegawai negeri. Napun tambah rajin usaha mak dawah mak dabingi usaha api juga si penting halal hani enggom ni ya do kadin kadin entau kawan kadin hindi tibalin agung cahya panggilan. Lagapun adok Tuhannya agung cahya. Kesan juga buah ini si kadin cakak haja adok juga dikeni pengahuti adik sia si gelah kena irwansa bu adok haja kapitan ngapit buah ini sisa jak kiri jak kanan. Enggom ni kesan lagi jamina jadi kadin kadin sinakan adok ni naki buahi saunyin adik si bake kia juga mina batin nilawi diganti moneh ganta kadin tengah adok ni niku si paling niku si paling busu niku putra andalan unyin ni mawat kagu mina batin kukawan enggom ni kadin nengah bu adok mina akuan kiamone enggom ni mina batin masalah entom setia jadi panggilan. Ngadapun Agung Hidayat bu adok pangeran Agung warga sakapun enggom ni bu aduk hatu intan berlian pun bapak ne batahila SIP bu adok tuha nata batin pun enggom ni adok tuha agung cahya pun adik ni Irwansyah SPD bu adok haja kapitan pun enggom ni bu adok khadin sinakan pun Hermansah bu adok khadin tengah pun enggom ni bu adok mina akuan pun Insinyur Fahmi bu adok mina batin pun enggom ni bu adok enton setia pun Pina Dwi Ulfa bu adok batin enton pun. Khiamone ingkom ni bu adok haja putra pun. Kam lanjut kau cuti lagi. Pangeran Agung Wakasaka niku ganta pemimpin betik kota tata cara jama sunin muakhian kaminan kemaman kalama dari lebu sahabat kenalan lau-lau penagu kantu mentua mohatong tagusan dalih lalang sambuk kiwat pada tong kudak mo tekang-tekang khiamone hasrida pratiwi adok kaduti keni katu intan berlian adok ni di ukawan katu sekani-kani kantuat opo toko dan gelu suya hati tikaji keso-keso nyaman salah ngerti tawai ni hulun nawai dan muda hati kena dawati penyin kompai sakit dan sapa mak min dua khadu maguna tanjok duhi hinjipai kilohotku opok ijahati kaji jamalah jama uyang kahut kabut nikuwi pandai-pandai ngababang dan tian sakit hati kiman Tuhan memulang api lagi jak aja hadap ko budahirang kobodang kehantaha kiraga hangulang maka agah dari butanya apa caranya wawah hati nebu kena kena sudah atune tutup ko kahagani kiresan bakal aman kayak mak lagi gaguni lelagaan urusan di agama dan hak ketinggalan contoh nih di padipa lamun wih kesengsaraan uli api dan apa tian jauh jatuhan sitan si jadi raja sinaja ditutukan salabak dari berdoa dengan pukungan ngajin namun ngangguda dan haga gili iman kenapa wawancan anta ija kantuya kekejungan odok ko sibu kena si jahat hampi umban si kakang nakung lincah kakang kurang menebu ilmu mulai lamun salah gojala mak batu simbah sia kalian nigalingi kan tua cara salah mapai jamakuti kututup niku kakang kepak ya kurang bumbu ucapan kami sekarang selamat menempuh hidup.